do-olang apotsi nelitum pader de pin pen neli ilitum pini labangso amei along alohi atum nangchetongdun do, lapen anparta ilitum kachopha pon alohi sarpo ta nangchetongdun do apotsi neli alanglitum aphan pachini pon. Si aphrangsi ilitum kachopha pon Karbi Anglong lapen NC Hills along anong nam kachethang plong asong japo Sar Angtong Ingti alangliphan rat athengno chepachini pon aphan si choningri ponlo. Puhu do ma? Kithik. To, to, choro-iklo. Si adunthu. Chorolo ni. Si adunthu neli pachini pon ingtung. Ilitum Howraghat LAC Committee along Vice President Sir Roma Karikap, Daodung, Prahlad Daodung, ৰাইজৰ আগত চিনাকি দিবলৈ অনুৰোধ জনালোঁ। Adunthu LAC Women Wing along Secretary akehaipi Risika Milikpi, alangliphan ta chepachini aphan si choningrilo. Adunthu LAC Women Wings along Treasurer akehaipi Chelina Ingtipi, alangliphan ta chepachini aphan choningrilo. ইয়াৰ পাছত মই চিনাকি দিব বিচাৰিছোঁ হাওৰাঘাট সমষ্টিৰ উপসভাপতি মাননীয় শ্ৰী ৰমা কাৰিকাপ ছাৰ দেৱকো ৰাইজৰ আগত চিনাকি দিবলৈ অনুৰোধ জনালোঁ। Adunthu neli pachini pon ingtung Howraghat Women Wing along ameipi lo, akehaipi Junaki Tissopi, alangliphan ta chepachini pon. Puthot pachini pon ingtung CC Women Wing along Secretary lo, akehaipi Nirola Beypi, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Puthot neli pachini pon ingtung Borbil PS along ameiphu lo, akehai Rameswar Terang, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Puthot pachini pon ingtung Uttar Pankumara PS along ameiphu lo, akehai Chandra Singh Bey, alangliphan ta. Pen pini nangchetongdun manpeng alohi lo, Mohori Terang arong asar. Alangliphan ta chepachini pon. Puthot pachini pon ingtung Women Wing along klembangpi lo, akehaipi Umeswari Timungpi, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Puthot neli pachini pon ingtung Dojukha PS along Right Wing ameiphu lo, akehai Hemari, Harsing Rongpi. Adunthu CC Committee along Treasurer lo, akehai Dhiren Ronghang, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Adunthu Dojukha Left Wing PS along ameiphu, akehai Hemari Kro, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Adunthu Dojukha Left Wing PS along lo Assistant Secretary, akehai Wilson Kro, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Dothulang Higher Secondary Middle Wing PS along ameiphu, akehai Dilip Ingti, alangliphan ta rat athengno chepachini pon choningrilo. Klem APHLC along klembangphu, akehai Sum Ronghang, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Adunthu Uttar Pankumara PS along lo Secretary, akehai Uttom Ingti, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Adunthu nelitum pangrapet CC Committee along Office Secretary lo, akehai Rustom Teron, alangliphan ta chepachini pon choningrilo. Puthot nelitum nong dothulang Dojukha Right Wing PS along lo Secretary, akehai Krison Tokbi. Ako puthot neli pachini pon ingtung pini labangso APS along ameiphu, kehai Buddho Teron.